Shmai, dwi eisiau gyrru neges I blant ledled Cymru cyn mynd nôl i'r ysgol. Os oes blant ifanc yn eich teulu chi, byddai'n ddiolchgar os allwch rannu'r neges yma gyda nhw. Os ydych yn saith mlwydd oed neu yn iau, bydd llawer ohonoch yn mynd yn ôl i'r ysgol yfory. Hwn fydd y tro gyntaf I chi fynd i'r ysgol ers cyn y Nadolig. Dwi'n siŵr bydd llawer ohonoch yn edrych ymlaen at weld eich ffrindiau a'ch athrawon unwaith eto. A dwi'n siŵr hefyd y bydda nhw yn edrych ymlaen at weld chi hefyd. Mae eich rhieni a'ch athrawon wedi gwneud an anhygoel yn eich helpu I ddysgu o gatref. Mae hyn wedi bod yn anodd iddynt, dwi'n siŵr. Hoffwn ddweud diolch enfawr am popeth maent wedi ei wneud. Yn yr ysgol, mae'r lle gorau I ddysgu. Dyna pam rydy mor awyddus I gael chi nôl yn y dosbarth gyda'ch ffrindiau. Efallai y bydd rhai ohonych yn bryderus am fynd yn ôl. Ond rydym wedi gweithio gyda'r gwyddonwyr gorau yng Nghymru I sicrhau ein bod hi'n ddiogel. Mae eich athrawon wedi bod yn gweithio yn galed I cael yr ysgol yn barod I chi, ac maent yn edrych ymlaen I chrosawu chi yn ôl dwi'n siŵr. I unrhyw blant hŷn sy'n yn gwylio heddiw, mae'n ddrwg gennau, ond ni ddim wedi gyrraedd yr amser I chi fynd yn ôl i'r ysgol eto. Dwi'n gobeithio y byddwn yn fuan iawn. Cyn I fi fynd, hoffwn ddiolch i'r holl athrawon, darlithwyr a'r staff cymorth anghygoel sydd wedi parhau I ddysgu drwy gydol ar amser anodd hwn. Diolch yn fawr a phob lwc I bawb sydd yn dechrau ysgol a choleg yfory.